Ikhwatifillah rahimanillah wa iyyakum jami'an. Saya ingin berbagi tepatnya satu faedah yang saya catat ketika mendengarkan penjelasan Syekh Profesor Dr. Ziyad Al-Abadi dalam syarah beliau terhadap kitab Hilyatul Talibil Ilmi karya Syekh Dr. Bakar bin Abdullah Abu Zaid rahimahullahu taala. Dalam pembahasan tentang adabut talib fi nafsihi, adab-adab yang harus bisa diupayakan oleh seorang penuntut ilmu syar'i agar terwujud pada dirinya. Pada poin yang kelima, khafdul janahi wa nabdul khuyala wal kibriya. Seorang penuntut ilmu, dia harus merendahkan sayapnya. Artinya dia harus bersikap tawadhu, jangan dia menyombongkan diri, dan dia harus berupaya untuk menghilangkan sifat khuyala dan kibriya. Khuyala adalah sikap secara lahiriah yang merepresentasikan adanya penyakit kesombongan di dalam hati. Cara dia berjalan itu seakan-akan dia adalah orang yang paling alim, paling bertakwa, itu khuyala. Wal kibriya, dan sombongan secara umum itu harus dijauhkan sejauh-jauhnya, harus dihilangkan penyakit ini. Menarik di sini dibawakan sebuah riwayat dengan sanadnya dari Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ketika beliau menulis tentang biografi salah seorang ulama salaf yang bernama Amr ibn al-Aswad al-Ansi rahimahullahu ta'ala. Dia wafat di era kekhalifahannya Abdul Malik bin Marwan rahimahullahu ta'ala. Diriwayatkan bahwasanya annahu kana idza kharaja minal masjidi qabada bi yaminihi ala shimalihi. Dia itu kalau keluar dari masjid ya, setelah selesai melakukan katakanlah ketaatan di masjid, entah itu sholat berjamaah atau menyampaikan pelajaran, beliau kalau keluar dari masjid, beliau senantiasa menggenggam tangan kirinya dengan tangan kanannya. Beliau tahan gitu. Fasu'ila an dzalik, maka beliau ditanya kenapa beliau senantiasa bersikap demikian setelah keluar dari masjid. Faqala, maka beliau menjawab. Perhatikan jawaban beliau ini pelajaran yang sangat berharga buat kita. Makhafata an tunafiqa yadi. Aku khawatir tanganku ini akan bersikap munafik. Subhanallah. Apa maksud beliau ini? Dijelaskan oleh Al-Imam Al-Dhahabi, qultu yumsikuha khawfan min an yakhtura biyadihi fi mishyatihi fa inna dhalika minal khuyala. Karena beliau khawatir kalau seandainya beliau lepaskan tangan tersebut, khawatir beliau akan bersikap atau berjalan layaknya orang yang sombong. Baru melakukan ketaatan di masjid, kemudian dia berjalan keluar dengan jalannya orang yang takabur, orang yang sombong. Nah, itu beliau khawatir. Jangan sampai seperti itu. Maka beliau tahan tangan beliau. Subhanallah. Karena ingat Rasulullah SAW pernah berkata atau bersabda tentang kibur. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr. Tidak akan masuk surga sama sekali seseorang yang di dalam kalbunya dia masih menyimpan penyakit yang namanya kibur, kesombongan. Walaupun sebesar dzarrah. Kibur itu apa? Rasulullah SAW menjelaskan batarul haqqi wa ghamtun nas. Menolak kebenaran. Setelah kebenaran itu jelas di depan mata, dia tolak. Dan meremehkan manusia, menganggap dirinya selalu lebih baik, lebih bertakwa, lebih berilmu, sementara orang lain tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan diri. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari penyakit ini. Barakallahu fikum.